ti fan hyn ar fore Sadwrn? Wel, beth arall sy'n gen ti wneud? Wel, aros yn y gwely neu chwarae fe Xbox. Paid â sial, o mae'n gwych ac yn yma awr iawn. Ond mae hyn o'n boring. Dydy o ddim. Edrych o dy gwmpas, be ti'n weld? Tywed a dŵr a diwedd fywod o lot o sboriel. Dydy'r sboriel ddim i fod yma. Nac ydy, a dyna pam dyn ni yma, i glirio sbwriel yma. Mae na lot o sboriel. Ble ni'n dechrau? Wel, wrth yn traed wrth gwrdd. Reit, dyma'r cyntaf. Potel o coc. Sut mae potel coc wedi cyrraedd y traeth? Rwy'n di feddwl wedi thaflu hi. Ie, ond mae hi'n wag, a does dim iws iddi eto. Mae arwydd na'n glir. Ewch a'ch sboriel adre gyda chi. Beth am ni fynd nes at y dŵr? Mae na lawer o sbwriel flan y dŵr. Edrychwch, cartwr llaeth, bocs plastig, ffwrc plastig, bagau creision. Dyna ni. Dyna ni wedi codi 10 darn o sboriel. Gawn ni fynd i chwarae nawr. Hei, aros. No, go. Layla, go. Hei, dwi fyny. So, go. Hei, aroswch. Beth sy'n fan hyn? Beth sy'n gen ti? Just potel wyn wag. Podel coc, podel wyn, sbwriel ydi bob botl yn y fan yma. Ie, ond oedd rhywbeth yn y botel. Agor hi gan i weld. Mae'r corcyn yn dyn. Aros, mae o'n symud. Dyna fo. Wel, wir. Mae'n edrych fel darn o papur. Papur? Tyn o allan. Wow! Paid roi gwrdd papur. Dyma fo. Waw. Edrychwch ar y llun. Mae'n edrych fel llong. Mae enw o dan y llun. Oes, ond dydy e ddim yn glir iawn. Hispaniola? Ac mae Jolly Roger yn hedfan ar y hwyl ben. Beth ydi Jolly Roger? Wel, ban o'n myladwr wrth gwrs, pobl ddrwg. Roedden nhw'n ymosod ar longau ac yn dwyn trysor. Mae neges ar y cefn. Ei, mae neges ar y cefn. Mae'n edrych fel map. Drwch y mae'n i ddweud. Mae trysor yn ogof Llangranog. Hei, mae fy chwar fi'n gwybod ble mae ogof. Dwi'n mynd i ffonio hi. Edrycha, draw na. O, dwi'n gweld cys, mae'n llawn o ddarnau air. Gan i gadw trysor. Wyt ti'n meddwl? Mari, ni di ffeindio botel a map a dweud bod tryswm Llangranog. Wyt ti wedi bod i'r ogof? Do, mewn bocs ma'r pren. Na, beth oedd ganddo fo? Yn llawn belau air ac arian? Waw, ydyn nhw'n werthfawr? Be ti'n meddwl llawn siocled? Mari, lle o'i ti? Hen? Wel, beth sy'n bod? Mae gas gen i fy chwaer yma. Hei, pam? Mae Mari yn glen iawn. Mae hi'n gwylio tu ôl y creigiau. Hi sydd wedi rhoi bot yn y diwr tric oedd y cyfan. O, Mari! Hwna hi'n gnawes. Lle mae hi? Peidiwch anghofio'r bag sboriel.